شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا وقت دربي شكرا شكرا يا ربي شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا ربي يا رحمن شكرا يا شكرا يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا ربي يا رحمن شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا ورت دربي شكرا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا عيشي بلادي عاشت عاد إماراتنا عيشي لشعب دينه الإسلام هادي القرآن حسنتك بسم الله يا ودن of a better tomorrow to achieve Zayed's vision. We pray to Almighty Allah for the better future of our country. Thank you. Assembled with the grace of Allah to mark the 40th National Day of UAE. Therefore, we thank Allah subhanahu wa ta'ala for His mercy, blessing, protection and care. Secondly, we thank the rulers of this country and the people of this country because of their kindness, justice, we are united and able to live better life here. We must thank and appreciate the soldiers, those who lost their life for protecting this country. We have asked to pray for their maghfirah. La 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 la